Na igoro ikuraria mucemanio State House. Aria ki president. Kuraria Kiraitu nao, ni kuraria Munya nao. Na bakoorua mutongeria o Meru nu, Mpuru arugire mutongeria o Meru i Munya. Arwaji kwa mutongeria o Meru i Kiraitu. Nandi ki Arwaji na Mpuru no i correct, i Mpuru kana ni Arwaji? Ibang'ana bakuga mutongeria o Meru i Munya? Wacha nione kwa mkono hivi. Na turi Ameru tutibicua, au nio turi. Na tutigerie mieri 11 tujuke gitine kairi kia ngavana Meru. Na ini ndeja kuuga ndi kwa niaba ya antu ba Imenti, baria bairirue Meru ikambikwa ngireti. Iti bionthe bireta bogeta, baranenkera mukuru kura. Itukuuga sore, Munya nacokerue iti kiawe. Ibang'ana bagwitikiria coalition ya Mpuru na Munya ienderee ndene ya Meru, nione kwa mkono. Anti kwaria mantu jamaingi ja kanisa nontu ndaria straight to the point. Kana ni atia? Mucemanio na juju jurari u, ndiraigure Kiraitu akiromba iti auga naewe giti no kia seneta kana kingi, ndi akare kwaura. Na ararombere. President amwira enda mono, lakini twoeja na kura, Ameru bo bai nai. Munya akurungama kwaria, ndiraithia inya wakambiria kuuga inya ni mpewe ngavana. Akurungama arerere president, kathina karia kari o ka majani, ithoko aki iri andu bai itaruguka, arimi a majani bambirie kuriwa, kaua ikenderete bwega, acokera ngavana aria ngavana bangi, thoko ya miraa, ngari cia miraa itige kwithua Ramu na Kilifi na Kitui, nontu miraa is scheduled crop cha majani na kaua. Kiri antu bau bobairi nuu wina wananchi nkorone? I Munya kai Kiraitu? Umwe irombete, ungi eburombera into. Burenda giti kia mutaane kai mbecha? Uria ukareta into bau nuu, i Munya kai Kiraitu? Gweta bwire Kiraitu Murungi nte muthwire, aete person, mwana o Ngai, inya wi Murungu, indi style ya utongeria niyo twebanaira kani.